Nahinkho a nalhunna ding mun lhungmol uva nakoi. Ahilouva ahile nahi ding dol bang nahisah theilou. Nalolhin ding banga nalolhinsah theilou chu ipi pentah ham? Nahung seiletna, nahung penna insung, nanu le napa dinmun jeh ham? Ahilouleh navangset jeh ham? Ahilouva le naumna mun in ajil lou ham? Hiche ho jouse jeh chu ahipoi. Nahung penna jeh, na insung jeh, navangset jeh, ahilouleh naumna mun in ajil lou jeh chu ahipoi. Phatechan ngai in. Nalhunna ding mun lhung theilouva nakoi. Tengle nadinmun ding banga nadinsah theilou, nalolhin ding banga nalolhinsah theilou chu nalunggel le natahsan chu ahi. Nalunggel le natahsan chun nasuhmo hi ahin, hiche chun nahen tang hi a, nahen ho hi ahi. Mun khat a hin office lentah khat aumin, ahile hiche office a chun sap thah khat ahung touvin ahi. Ahile hiche sap hung toupa chun hiti hin aseiyin, hiche office a hi kapa hi chowkidar a ana pang ahi. Kei kaneo laiya chu, atin ahi. Ahile mihon adatmo uvin, ahile napa chowkidar a apanna muna nang itile sap lenpen a nahung tou thei ham ati. Aman jong, kalunggel le katahsan chu kakhel ahi atin ahi. Kaneo laiyin kapa chowkidar in apangin min akou lele in ahi. Hichea kona chu ken kalunggel hi kakhel a, kapa hichea hin chowkidar a pang jongle kei hiche muna hi sap lenpen a katou thei ahi, ti lunggel le tahsan chu kakipuisah ahi. Hiche dungjuiya chu lekha kasim a, kalung kagel a, tup kanei a, hinkho kaman jeh a chu tunia hi kapa chowkidar a apanna muna kei sap lenpen a kahung tou thei ahi atin ahi. Phatechan ngai in, mi tamtah hi gamla tah a pathei ngal, ahilouleh dinmun sangtah a ding thei hi ngal, lolhinna sangtah mu thei hi ngal a, amavang alunggel u limited ahi jeh le atahsan u limited ahi jeh a chu aphah nau sang jou lou. Tengle ahinau dinmun chu sang jou lou, alolhin nau jong chu thupi jou lou hi ahi. Hijeh chun tunia hi, hinkho a lolhin tei ding nati ahile, natahsanna, nalunggel neocha chu naphelha a, nalunggel nasemthah ding, tengle natahsanna chu nasemthah ngai hi ahi. Mun khat a hin, muvanlai nou hi alauvin mi khat hin. Ahile hichea chun aneo a kon chun bom sung neocha chun avah uvin ahi. Bom sunga chun neh apeh jiu hi ahi. Vacha vah ho chun nahet diu ahin, vacha bom kikisah a sunga chu kivah ji chu. Kei jong kaneo laiyin, kalah lah le vacha kana vah ji in ahi. Ahile amaho jong chun hichea chu muvanlai chu neocha ahi a, kona chu avah u ahi. Ahile phat khat na chun a insung uva akihouvin, ahipoi muvanlai nou hichea bom sunga ahen uva, athi den jeng ding hi lungset aum e. Ama nomtah in aleng thei tai cheu hitin galhau hite. Gamla a athi uvin ahi. Ahile amaho jong, kho pam lama chun acheuvin, lhang chung khat hin akaldoh uvin, hichea chun abom chu achoi uvin, muvanlai chu alhauvin ahile, leng pan thei tapon, alha chu amo jap, amo jap jengin ahi. Ahile avah ho chun leng tang o, leng tang o atiuvin ahi. Ama chun ave le in, avah ho chu ave in, leng theilou chun alha amo jap, amo jap jeng tan ahi. Ahile chulai tah chun, hiche, muvanlai dang ho len chu aga mu tan ahi. Achung lama muvanlai leng ho chu aga ven ahile, ama tabang bang limpu muvanlai ho alen chu aga mu in ahile, ama jong chu ama le ama akiven. Kati kei kakichat hi adih theilou ahi. Chua kei tabang bang ho jong sangtah a leng ta kho le ati. Alha ja in ahung leng in ahile gamla tah in aleng tan, aleng sangin muvanlai dang ho bang bang chun aleng in amaho lah a chun alha tan ahi. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, aleng sang dinga Pathen in nagon hi ahin, na lunggel le na tahsan chu bom neocha sunga na hen jeh a chu na leng chang thei lou ahi. Hiche muvanlai nu neo a kona bom sunga kivah chun alen pat thei lou banga chu, alhahmo jap jap banga chu nang jong hinkho na man maithei ahi. Ijeh inem itile mi tamtah chun ahung kondohna anu le apa gentheina thusim ho chun bom neocha tabanga uma alunggel chu atu o ahi. Ahung kondohna khosung ham, ahilouleh ahung kondohna phung ham, anam ham, hiche chu nam gentheina ham, ahilouva ahile khosung mite gentheina ham, insung genthei tah a hung seilen ahina bom chun alunggel chun atongmo leuva ahena, tahsanna neocha anei jeh a chu ahi ding bang hithei louva, nahi ding bang hithei louva na um maithei ahi. Nanu le napa gentheina thusim ham, ahilouleh nahung kalson nau, nahung chao lele na ho ham, ahilouleh nam gentheina ho ham khat chun nalung gentheipi a, hiche lunggentheina bom chun nalunggel asuh neo a, natahsanna jong asuh neo a, natongmo leuva na um maithei ahi. Hijeh chun tuna kasei nom chu ipi ham iti ahile, hitabang bom neocha a nakihenna a kona chun nakilha ong ngai ahin. Tahsanna bom neocha a na umna chu nakilha ong ngai ahin. Lunggel neocha cha, bom neocha a nakihenna chu nakilha ong a, lensang ding nangaito ngai ahi. Hijeh chun tunia hi isei nom u chu ipi ham iti ahile, nahinkho sumo a pang, nakisuhmosah, nalunggel le natahsanna jimtah a chu phelhah inlang, sangtah in leng in, tia tunia hi tilkhouna thu ihin sei ahi. Nahet dinga kahin seinom thil ni aumin ahi. Amasapen nalunggel le natahsan dan dihlou ho chu paidoh in. Nalunggel le natahsan, nakisuhmosah, chatmo leuva nakoi nalunggel jimtah, natahsanna jimtah chu hedoh inlang, hiche ho chu paimang ding nangaito ngai ahi. Phatechan ngai in, khatvei kom le ihung konna insung jong kilungneopi nom ahi chu. Khatvei kom le inam jong kilungneopi nom ahi chu. Min eihet lou vanga chu eima kihe kelkul ham, hing keu kou ham khat na chu kium ahi chu. Hijeh a chu hitabang eima le eima kilungset valna ham, kikhoto valna ham, lungneona ho ham a kona chu ilunggel chu lhaplhah ngai chu, kilhapsal ngai ahi ti hi kahin sei hi ahi. Tengle anina a chu ipi ham itile, nalunggel le natahsan dan chu nakhel ngai ahi. Hiche chu nakhel louva ahile nalhunna ding mun nalhun thei lou chu. Hausatna jong chu midang dinga nakoi lou ding chu. Ahilouleh minthanna jong chu midang dinga nakoi lou ding. Ahilouleh business bol a mihao tah hi ding chu midang dinga nakoi lou ding, kol le vai ho dinga nakoi lou ding chu. Ahilouva ahile thepna ho, chihna ho jong chu midang dinga nakoi lou ding chu. Inchen thupi tahtah semdoh ding jong chu ahaosa ho a dinga nakoidoh lou ding chu. Tua hao tahtah ho jong chu nidanga genthei tah a hinkho ana mang ho ngen chang chu. Ahinla amahon alunggel u le atahsan u chu akhel u chu. Apa genthei tah, nu le pa genthei tah hijongle ama chu hatah a lunggel akhel a, natoh a mihaosa tah hung kit thei ahi. Hijeh a kasei nom chu, achaina lam pen a kasei nom chu ipi ham itile, adih in nahung penna, nahung seilen insung chu nakhel thei talou pi chu. Ahilouva ahile nanu le napa jong nakhel thei talou pi chu. Ajeh chu ipi ham itile chu nang nadei lhen hilou pi chu. Nahung penna insung kho jong nakhel thei lou, nanu le napa jong nakhel thei lou chu. Amavang nathina ding insung chu nakhel thei chu. Napenna insung nakhel thei lou vanga, nathina ding insung chu nakhel thei ahi. Nahinna ding insung jong chu nakhel thei chu. Napenna insung nakhel thei lou vanga, nangma nahung khosatna ding insung nakhel thei chu. Hijeh a chu tuna kasei nom chu ipi ham itile, nalunggel, natahsanna neocha jimtah chu phelhah inlang, nalunggel le natahsan chu thahsem kit inlang, Pathen in kei jong hi lolhing thei mihem khat a eisem ahi. Hijeh chun kalunggel le katahsanna hi kituh-osah tapong kati. Lunggel jaotah, lunggel lentah kanei ding ahi. Tahsanna det lentah, tahsanna lentah kanei ding ahi tia, Pathen gingsing puma hinkho phatechan namana, tahsanna dettah nanei a, lunggel lentah naputna ahile, nang jong leiset chunga mi lolhing thei khat nahi, ti hi nakihet jing ding ahi. Tunia, break your limited thinking and belief. Nalunggel, natahsanna neocha chu phelha inlang, nalunggel le natahsanna semthah inlang, lolhing dingin hinkho mangin, ti thua houlimna inei u nangai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.